Donc, aql-aɣ nuɣal-d s wudem nniḍen, s lferḥ d ameqqran, ara wen-d-nini belli Ferḥat atan, il a été libéré, serrḥen-as-id. D ayen yessefraḥen, partagit akk live-agi. Donc, c'est quelque chose de formidable. Ferḥat, il a été libéré pour l'instant. Akka ciṭuḥ, ad nwalit Axel Belɛebbasi, ad ɣ-d-yini d acu yellan exactement. Donc, tanemmirt-nwen akk kenwi ɣ-d-ittabaɛen. Tanemmirt akk i Iqbayliyen. S lferḥ ameqqran ara wen-d-iniɣ belli Ferḥat, il est libéré. Yewweḍ-aɣ-id lexbar. Donc, ilaq akka ara tǧehdem. Akka ǧehdet, tǧehd la diaspora-agi i yellan dagi, Leqbayel myeḥmalen wway-gar-asen, ttemsaɛaden, xeddmen des rassemblements, xeddmen l'union gar-asen, i ilaq ad tjehdem ula d kenwi di tmurt, xaṭer l'union fait la force. Ilaq ara, wellah ma ruḥeɣ parce que yella wihin, wellah ma qqimeɣ parce que yeqqim wihin, wellah ma ruḥeɣ ar dihin parce que tella tihin, wellah ma, wagi akk ilaq ad yettwakkes. Quand il s'agit d'une cause, yella wihin neɣ tella tihin. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, tanemmirt-nwen akkelli. C'est un plaisir, voilà. C'est des larmes de joie. Maɛlic, d ayen yessefraḥen. Akka d nekkni, akka d Ḥmed Aberkan. Ur ttsupportiɣ ara mliḥ mliḥ, je suis très très sensible. Xaṭer akka, tagi d ddunit. Voilà. Donc, nefreḥ mliḥ mliḥ, puisque atan serrḥen-as-id. Bon, mbeɛd tura, de toute façon, dans les réseaux sociaux, ad teẓrem akk acuɣer i t-wwin, ad teẓrem akk pourquoi, c'est sûr, il y aura pas de secret, ayen yellan t-id-nini, lameɛna lecɣal am wigi, ad ɣ-d-stirin ar daxel n wulawen-nneɣ, ad ɣ-d-stirin ar tasa-nneɣ, ad ɣ-d-stirin ar idammen-nneɣ, ad ɣ-d-stirin daxel n wakal-nneɣ. Aḥeqq Rebbi ma ilaq fell-asen wigi, wigi i yebɣan ad xedmen ccɣel-agi, wigi i ileɛben akka s yismawen-nneɣ, ileɛben s teqbaylit-nneɣ, ileɛben s izamulen-nneɣ, ileɛben s lɛibad akka am Ferḥat, ucaylellah, ulac, ur yezmir ad t-id-imtel la Lyas Ṛeḥmani, la Buɛekkaz, la ddin n Ṛebbi, la Tebboune, la Ɛmer Buzwar. Ferḥat d Ferḥat. Ferḥat d argaz, Ferḥat ur s-tezmirem ara. Ferḥat, l'homme le plus propre en politique d Ferḥat. L'homme le plus propre di llebsa d Ferḥat, wamma kečč a ṭabbu terkiḍ. L'homme le plus propre daxel n mux-is d Ferḥat. L'homme le plus propre daxel n wul-is d Ferḥat. L'homme le plus propre ula deg ibeccan-is d Ferḥat. Alors, c'est pas la peine ad tesnulfum neɣ ad tnadim ad tessimsem, non, ur tezmirem ara ad tessimsem i Ferḥat. Ferḥat zeddig, yeṣfa, d argaz, yeswa, yeswa, yesɛa lqima, ɛlay mliḥ mliḥ fell-awen. Twalaḍ ara la taille-is? Mètre 92. Ahay, ɛlay, même ɛlay fell-awen mliḥ. Ɛlay fell-ak a Lyas Ṛeḥmani, neɣ a Ben Sdira, neɣ a Tebboune, neɣ ɛlay fell-awen kunwi. Ɛlayit kunwi, ur tesɛim ara akk aɛrab ɛlayen akk am Ferḥat akk. Xẓer akk aɛraben-nni-nwen akk ur sɛin ara la taille. 1 mètre 60, dɣa iḥbes din. Voilà. Donc, tanemmirt-nwen arkelli, aḥuddu aḥunnu fell-awen kunwi i ɣ-d-itebɛen, kunwi daɣen i yettsuivin Ḥmed Aberkan, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Donc, Ferḥat, il a été libéré, zgelli kan. D lferḥ ameqqran, voilà. Atan. Donc, on va essayer de voir, daɣen takit ad nwali, ad nesteqsi d acu i yellan. Tanemmirt-nwen.